Já, mér langar að vera með örlitla svona sýnikennslu fyrir ykkur. Ég er hérna með splungu nýjan 10.000 króna seðil, alveg nýr. Og þetta er 10.000 króna virði þessi seðil, ekki satt? Og svo ef ég gleymi ég að kveikja. 1, 2, já, svona er þetta. Já, mér langar að sýna ykkur hérna smá sýnikennslu. 10.000 króna seðill og það er þessi virði. Þessi bleðill hérna er 10.000 króna virði. Og svo ef ég tek hann hérna og ég krumpa hann hérna saman hana, og tek hann svo í sundur, þá er hann ennþá 10.000 króna virði, það ekki? Má ég heyra? Já, jú, akkurat. Svo ef ég tek hann hérna og ég stampa á honum hérna, tek hann svo upp, að þá er hann ennþá 10.000 króna virði, það ekki? Ég get ennþá verslað með honum. Akkurat, vinir. Það er nákvæmlega svona, þetta lýsir svo mikið hvernig Guð, við erum sköpum Guðs og við erum svo mikils virði í hans augum. Að hann fór út á örkina, hann týndi einum sauði og fór út á örkina að leita þessum eina. Ég ætla að lesa fyrir ykkur þessa sögu og varist að forsmá nokkur þessara smælingja. Ég segi yður að englar þeirra á himnum sjá jafnan augliti míns himneska föður. Því að mannssonurinn er kominn að frelsa þig týnda. Hvað virðist yður? Ef einhver á 100 sauði og einn þeirra villist frá, skilur hann ekki þá 99 eftir á fjallinu og fyrir að leita þess sem villtur er. Og auðnist honum að finna hann, þá segi ég yður með sanni að hann fagnar meir yfir honum en þeim 99 sem viltust ekki frá. Þannig er það eigi vilja þeirra himneska föður að nokkur þessara smælingja glatist. Guð vill nefnilega að enginn glatist. Enginn. Þú ert mikils virði í augum Guðs. Það er alveg sama hvað þú hefur gert af þér í lífinu. Þú ert barn Guðs og hann elskar þig. Negldur á kross, vafði hann, ræningjan sem hékk þarna við hlið hans og iðraðist synda sinna með þessum orðum: þú skalt vera með mér í paradís. Drottinn leitar að þér því að þú ert mikils virði í augum Guðs. Svo mikils virði að hann bar þína syndir á krossin og ég bið þig að íhuga blíðuna og kærleikan í faðmi Jesú Krists þegar við syngjum saman upp á hæð skín við oss. Og gleymi þið aldrei, vinir, að þú ert mikils virði í augum Guðs.